Ilgın. Ilgın neredesin? Efendim anne? Kardeşin üşütüp hasta olmuş. Evde ıhlamur kalmamış. Irmağın yanındaki ıhlamur ağacından biraz ıhlamur toplar mısın? Tamam anneciğim. Ben hemen ıhlamur toplayıp gelirim. Ihlamurları çabuk toplamalıyım. Kardeşimin iyileşmesi için annem ona ıhlamur içirecek. Alnına ıslak bez koyuyorum. Bu ateşini düşürür. Ihlamurları getirdim anne. Tamam. Çaydanlıkla ocağa koy. Kaynasın. Ben kardeşine ıspanak yedireceğim. Sonra da ılık ıhlamur içiririz. Ispanak yemeğini yiyip ıhlamurunu da içtin mi bir şeyin kalmayacak. İyileşeceksin. Ilık ılık süt içeriz, ıhlamuru severiz. Ispanağı çok yeriz, ışıl ışıl dişlerimiz. Islak sokaklarda, ışıkların altında ıslık çalar gezeriz, hep beraber eğleniriz.